Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos Dòkter Anders Shardea Cruz di Paralimpico aki na Aruba cu kende nos ta bay combersa djis aki un rato. Ya cu nos ta den Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek nos ta combersando cu Shardea Cruz. Televidente, danki pa keda hunto ku nos asunto ku Dòkter Andres Shardea Cruz. Shardea, bon tardi. Bon tardi, kon bai Claret? Bon, bon danki, bon mesa. Tende, kon ta bayendo ku nos atleta di para taekwondo, Elliot Loonstra? Sí, resientemente Elliot a partisipá den tres diferente kompetensianan, unda el a gana e medaya di bròns den tur tres, e Australian Open, President's Cup tambe di Oceania, e Oceania's Open tambe. Dus Elliot ta hasiendo super bon, ya kaba el a kualifiká pa por bai e weganan na Santiago, Chile, e Para Pan American Games, ku lo ta na novèmber e aña aki. Anto hopefully e gana suficiente punto pa e ora tambe por cualifica durante otro aña pa e weganan na Paris. Des e weganan paralimpico. Pero e ta segun mi ta number shete y seis ta bay. Seis ta wordo clasifica. Yes, number shete. El a subi di ranking? Bon sa. Despues di esaki nos mester wak atrobe. So mi ta kere na october nan ta bay haci ranking atrobe anto e ora nos sa sigur unda e ta cay. Wak, kuantu atleta Pero top dies e, e ta konsistente ku e top dies si. Si, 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 mi no sa. Segun mi number shete tabata ultimo ei. Kuantu para atleta nos tin na Aruba? Pa awor aki nos tin esnan ku ta ègt bayendo internashonal ta Elliot Loonstra, anto hopefully nos lo tin e debut di Edgar Ridderstap. Bo sa wak den hopi karedanan i di triatlon i tambe di siklismo. Dus nos ta bezig ta wak si por bai e ora ei finally su promé paracycling kompetensia. Wak, kiko strukturalmente tin pensá pa yuda para taekwondo aki na Aruba? Of paralímpiko, laat mi pone paralímpiko, ta mas uitgebreid. Sí, awor aki nos ta hañando mas grants e ora di IPC mes, anto ku esei nos mag di haña haña plaka pa hasi mas programanan ku e skolnan. Dus e aña aki nos a hasi nos promé para kompetensianan ku e skolnan speshal. Unda ku nos a tin e dos VSOnan, dus mas tantu e SPO Brazil i SPO Santa Cruz. E muchanan di na e dos skolnan ei a partisipá den e kompetensianan. Nos a duna nan medaya, trofeos. Nos a tin Michael Melamed tambe ku a bin parti trofeo i medaya pa nan huntu ku Elliot. Anto nos ta spera ku hasiendo mas programanan ku e skolnan lo trese ora i mas atletanan tambe. Kiko ta e reakshon di e muchanan mes? Ya, di e muchanan mes nan a gusta ku nos nan tin nan mesun kompetensianan. So antes ku Ibiza Schoolsport bijvoorbeeld un skol manera SBO Brazil lo kompetí kontra un kolegio arubano. Anto ya, qua nivel nan no ta riba e mesun level kon ku bai bin. Dus e ora nan nan mes ta haña hopi mas eerlijk, hopi mas leuk pa kompetí kontra muchanan ku kasi e mesun abilidatnan manera nan. Dus pa nan ta un eksperensia super positivo i nos ta spera, ya, di e dosentenan i tambe di skolnan ku nos por sigui kuné otro aña i tambe pa e por krese bira algu un tiki mas grandi. Great. Bo tin coach nan ta yudando? Yes, nos tin diferente coaches nan. Nos tin e coach Luciano Maceo di para taekwondo. Tambe nos tin Terence Ras, ku ta hasiendo judo, ku chama ku ta hopi young ainda. Tambe Cassienda ta hasi judo CKC. Awor nos ta wak si por ta, dor ku Cassienda bayendo Hulanda, nos lo mester buska un coach na Hulanda, pero esnan di nani Brian Lopez, ku ta hasi e triatlon ku Cassienda. I awor nos ta sperando ku via e na fundashon nos por ora tambe trese mas i mas coaches nan pa hasi diferente deportenan paralímpiko. Dus, lokual ta coaches, no tin hopi coaches ku ta willing echt pa traha ku hendenan ku limitashon, tampoko tin tantu atleta ku lo gusta di train riba un nivel haltu of elite pa por kompetí afó. Lokual nos ke komuniká na tur hende tambe ku na promé lugá nos mester kuminsá ku e básiko, unda ku bo ta djis hasi sport pa disfrutá di e deporte. Despues, bo por tuma mas na serio, bai kompetensia internashonal. No ta outomátikamente, oh, mi ta kuminsá, awor mi ta bai kompetensia internashonal di biaha. Nos ta gusta echt pa tur atleta pasa dor di atleta regular, ku tur otro atleta ta pasa aden, promé ku nan bira profeshonalisá. E reakshon kon ta? Well, di IPC nos ta hañando e kooperashon, nos ta hañando promé grant di aña aki tambe. Dus p'esei nos por hasi diferente programanan tambe huntu ku skolnan. Otro siman nos ta hasiendo un sport camp inklusivo huntu ku Ibiza Sports Camp. Desde dia 18 i 19 i dia 25 i 26. Nos lo ta na diferente sport camps nan ku Ibiza ta hasiendo siman aki. Anto einan lo introdusí bijvoorbeeld e wheelchair basketball, nos ta hasi sitting volleyball, e blind athletics. Dus e ta algu ku normalmente sigui spread the word, sigui spread the good news ku, hey, tin e deportenan aki, nos tin rolstoelnan pa hende por hasi deporte den dje. Ok. Kua ta e estorbo di mas grandi ku bo ta topa kuné? Able? Kua ta e estorbo e knelpunt di mas grandi ku bo ta topa kuné? Si. Mi ta kere mas tantu e tabú ku hende lo tin rònt di tin un yu ku limitashon, pero tambe transporte. Transporte ta un ròl hopi importante pa e atleta por bai su trainings nan. No tur ora nos tin e manera òf un driver pa por atleta su training. Awor aki nos tin un outo ku ta transportá hende nan den rolstoel. Dus nos tin un mucha muhé ku ta bayendo bijvoorbeeld para badminton, serka coach Dito. Anto e ora nos ta busk'é di kas, anto tres'é na su training di badminton. E tin por ta tin 7 aña so, dus e tin hopi mas tempu pa desaroyá, pero nos mester kuminsá un kaminda, anto mi ta kere esei ta mas importante. Dus si akaso no tin manera pa bo sali afó, bai hasi un deporte, tuma kontakto ku nos, nos tin manera, nos tin un par di coaches nan aki aya ku ta willing pa yuda nos atletanan desaroyá. I kisas e tuma un trayekto un par di aña nan, pero esei ta e point tambe. Promé mester kuminsá hasi deporte pa disfrutá di dje. I djei, bo ta wak kua bo ta gusta, anto e desaroyá bo mes un atleta elite den dje. Kuantu atleta paralímpiko nos tin na Aruba? Ma awor aki, si mi bai na un estimo, mi lo bisa nos tin hopi, nos tin 2000. Pero si mi bai na kua atleta paralímpiko mes, kuminsá, nos por hiba afó i kompetí awor, nos tin dos. Ta Elliot, anto nos tin Edgar Redosta, ku lo ta hasiendo su debut awor na Scotland e aña. Dus bo tin tarea pa kumpli kuné awor aki? Absolutamente. Awor e focus ta haña atleta pa kualifiká pa para Panamericano i djei tambe yuda nan kualifiká pa Weganan Paralímpiko. Nos no por awor bin ku un atleta nobo nobo pa otro aña, pasobra e no ta bai make, no ta bai logra. Tin atletanan ku ta train 4 aña, 8 aña pa e oportunidat aki. Dus locual nos tin caba, nos sa cu nan sa nan ta den training seis bes pa siman haciendo locual nan mester haci, anto cu eseinan nos ke nos ke pusha pa wak si nos por make it. Ya, ya, ya. Eh, comprendibel. Televidente, laga nos oí un time out cortico, asina ki ora nos bin bek nos ta conversando mas cu Shardea Cruz. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa hunto ku nos asunto ku Dòkter Andres Shardea Cruz di Paralímpiko. Shardea, kiko nos por tin, kiko tin di spera ainda pa e aña aki pa e muchanan aki? Yes, dus pa e muchanan nos tin e Ibiza Sport Camp, e lo tin un dia inclusive den e Ibiza Sport Camp, dia 18 y 19 y tambe 25 y 26 di juli nos lo ta presente, nos lo haci dos diferente deportenan paralímpico pa asina e muchanan por explora kico ta un deporte paralímpico, con e ta pa tin un limitacion. And hopefully si tin muchanan cu limitacion cu ke bin join, nos nan ta mas cu willing pa bin tuma contacto cu nos, nos mes por bay busca nan y trece nan na e camp. Ray, bo a menciona mi di Ray, Ray ta haciendo algo por aki? Yes, Rainer a bai Colombia na mei pa haci su debut den para atletismo. Nos ta sperando, wel, esei ta ta su prome careda, el a bai bastante bon, gewoon un test. Dus nos ta sperando hopi bon noticia despues pa wak si e por continua den e deporte di para atletismo. Tambe nos lo tin mas desaroyo di para atletismo den e aña ki ku ta bin, pasobra nos ta spera ku einan lo bin hopi mas atleta dor ku e ta breed, no? E ta kasi tur limitashon por hasi para atletismo. Pues nos ta kere esei ta unda nos por krese mas den atleta pasobra e ta individual i tambe e ta open pa kasi tur limitashon. Dus nos ta sperando ku lo bin mas atleta den e direkshon ei. Tambe mi ta kere Jovita i Beto nan tin un atleta, mi ta kere tin dieseis o shete aña, ku ta den preparashon pa e bai kompetí tambe. So, nos tin hopi potensial nan ta bin, muchanan shete aña, ocho aña, diesun aña, Christian di dieseis, Rainer di dieseis. So, hopi ta up and coming. I mi ta kere esei ta e mihó direkshon pa bai ora ta papiando di elite sport. Ban kuminsá ku e muchanan di yòn i djei ora nan sa bon, ok, esaki ta e sport mi gusta, den nan desaroyá nan pa elite. Korekto. Bo sta notando un kresementu? Yes, definitely, definitely. I mi ta gusta tambe ku via e skolnan nos tin hopi mas interes, muchanan ku ta puntra, ey, na unda mi por bai pa join tal deporte? No tur tur hende ku tin un limitashon por ta un atleta paralímpiko. E ta ègt spesifiek i bo mester tin un limitashon ku ta ègt ku bo no por hasi deporte able-bodied sport. Pues e no it's not for everybody, pero bin numa, no ta nada, join, puntra, you never know. Nos si ta buscando semper hendenan cu foral limitacion fisico, anto djey tambe esnan cu limitacion intelectual eigenlijk tambe lo por join e Movecion Paralimpico den zwemmen, den atletiek, nan tin espacio pa por ta atletanan tambe. Dus Great, great. it's for everyone. Televidente, tin un desaroyo positivo den mundo paralímpico aki na Aruba. Nos ta spera cu e nos den den e caso ke nos ta kere cu loke Elliot ta haciendo internacionalmente ta simplemente pone atencion extra riba e grupo di atletanan aki cu tin e derecho di di desaroya nan mes lo mas mihor cu ta posibel bou di tur bou di tur clase di circunstancia. Y esey e grupo e E hendenan di Paralímpiko ta hasiendo nan trabou debidamente, tin un kresementu, tin atenshon i e muchanan ta gustando. Hopi importante. Shardea, danki pa bien loke bo sta hasiendo, Shardea. E trabou aki nos sa ku it will take time, pero e ta un trabou sumamente noble. Pabien i danki. Televidente ke honor awe den Time Out, Shardea Cruz di Paralímpiko, Movimento Paralímpiko aki na Aruba.